يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد. Вай къамаьл дар имана арканаш ювцаш. ТӀаккха имана арканаш вай йийца даьнначул тӀехьагӀа хьоадир вай, уж иман долаш болаш бола нах лакха иман долаш хул, иман лоха долаш хул, тайп-тайпара даражаташ долаш иман долаш ба уж аьнна. ХӀана аьлча, цхьавола саг хул лакха иман долаш, Даьлах кхераш, цӀена Ӏамал хьаеш. Цхьавола саг хул ший иманага хьежжа Ӏамал кӀезига еш, Ӏаьса хӀамаш хьадеш. Цхьавола саг хул ламаз хьадарал совгӀа кхы хӀама ца деш. Тайп-тайпара да сага даражаташ. Цхьавар Даьлах кхерара чӀоагӀа хул. Шийна могаш тайпара хьож из лакха волча АллахӀ раьза ве. Дика да, далил да лакха волча АллахӀа вайна дайта цу хьакъехьа. Иман долаш бола нах тайп-тайпара болга, бе-бе болга. Цхьавар чӀоагӀа иман долаш хул, цхьавар лоха иман долаш хул. Лакха волча АллахӀа йоах ший сийдолча долча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. السابقون السابقون أولئك المقربون. السابقون السابقون яхар, السابقون. Тахан хьалха болаш болаш бола нах дика хӀамаш хьадергехь, сабикъунаш ба уж. То есть сихо ю цар дика хӀама хьадергехь. Ламаз дале, марха дале, суннат долаш дола, Къуръан дешар дале, дуӀа дар дале, сагӀа далар дале. Уж хӀамаш хьадеш болаш бола нах кхоана доагӀа долча къематдийнахьа даражаташкахьа лакха хургболаш ба йоах. أولئك المقربون, уж ба йоах лакха волча АллахӀа шоашта гарга, шийна гарга бергбараш. Мишта? Ялсмаленца царна дика бекхам бе. Уж ба уж лакха волча АллахӀа шийна къахетам бергбараш. ХӀана аьлча дика хӀамаш хьадарца царна гарга баха нах ба уж. Цар иман лакха хургда, хӀана аьлча иман лакха хиларга хьежжа саг дукха Ӏамал хьае гӀерташ хул. Иман лоха хилча сага иман, Ӏамал кӀезига ергья цо. Цхьацца хьадеш дола Ӏаьса хӀамашка хьежжа иман лохалу. Дика хӀамаш хьадарца царна иман лакхлу. Из вайна довзаш да. Цудухьа цхьаькха аятагахь йоах, уж нах бусташ лакха волча АллахӀа вайна хьабелгалбу уж. بسم الله الرحمن الرحيم. فمنهم ظالم لنفسه. Царех ва хьона йоах ший дегӀа зулам деш вола саг. То есть къинош хьадарца царна дегӀа зулам ду цо. Кхы цхьанне сага дац цо зулам, шийна мара. ХӀана аьлча цо къа хьадой, цунна Дала дӀаязду из къа. Шийна лой гешт дергда лакха волча АллахӀа. Шийна лой Ӏазап лургда цох. ومنهم مقتصد. Царех ва йоах хьарам хӀамах лоралуш, ламаз деш вола саг. Ламазаш ду цо, марха кхоаб цо, Дала шийна тӀадилла долаш дола парз кхоачашду цо. Хьарам хӀамаш дац цо, ший низ ма кхоачча, лоравала хьож из. Цул совгӀа кхы хӀама дац цо, из мукътасид ва. ومنهم سابق بالخيرات. Царех ва йоах дукха дика хӀамашца царна, дукха хӀамаш хьадарца хьалха болаш бола нах, ший-ший хьалха вала гӀерташ. То есть цӀена Ӏамал хьая Ӏеш ца Ӏеш, кхы а суннат йолаш Ӏамал кхоачашъе гӀерташ. Дала тӀадиллар кхоачашдаь ваьнначул тӀехьагӀа, суннат долаш дола хӀама хьаду цо, лакха волча АллахӀ раьза вар духьа, بإذن الله. Лакха волча АллахӀа пурамца царна. Цудухьа шафаӀат дувцаш дола хьадис доаладу-кх Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда, Даьла Элчано йоах: أن الله يخرج من النار من كان في قلبه وزن دينار من إيمان. Лакха волча АллахӀа жожагӀатера цӀерагӀа аравоаккхаргва йоах саг, динар миссел иман ший дег чу хинна волаш вола саг. Динар яхар тахан иштта монета да-кх, цхьа бе деллачул тӀехьагӀа дошо долаш. Из миссел цун иман хуле цун дег чу, лакха волча АллахӀа цу жожагӀатера хьааравоаккхаргва из аьннад. ثم من كان في قلبه نصف دينار من إيمان. Цул тӀехьагӀа ах динар дий, ах даьккха дола динар. Из миссел иман хинна саг вий ший дег чу, из хьааравоаккхаргва аьнна. ЧӀоагӀа къахетам ба ер лакха волча АллахӀа беш бар иман дилла болаш болча наха. Мел чӀоагӀа цо къинош даь дале а, нагахьа санна цо ширк даь деце лакха волча АллахӀаца царна, лакха волча АллахӀа ший къахетамца, е Ӏамалца дац, къахетамца цо даь долаш дола къиношта гешт даь, гаьна ганза хьааравоаккхаргва жожагӀатера. Цудухьа шафаӀат дувцача моттиге хьоадаьд ер Даьла Элчано. Цхьаькха риваятагахьа денад: يخرج من النار من قال لا إله إلا الله. Цу жожагӀатера цӀерагӀа аравоаккхаргва لا إله إلا الله аьнна волаш вола саг. وكان في قلبه من الخير ما يزن شعيرة. Цун дег чухьа дола долаш цо из дӀаоалача хана, Дика дар дий, дика яхар иман да цига дувцаш дар. Иман долаш дег чу дӀаоалаш да цо из لا إله إلا الله. То есть АллахӀ воацар кхы Даьла вац шийна мара Ӏибадат де хьакъ долаш, бокъонца тешаш волаш, иман тӀехь волаш дӀааьннад цо из. ما يزن من الشعيرة, мукх бий, дӀабувш бола, чакхбоаккхаш бола. Из миссел иман цу дег чу хинна яхар да из саг. Из миссел цунна из хинна дале, аравоаккхаргва из лакха волча АллахӀа. ثم يخرج من النار من قال. Цул тӀехьагӀа аравоаккхаш ва, аьнна волаш вола саг: لا إله إلا الله وكان في قلبه من الخير ما يزن برة. КӀифиг бий, из миссел иманагӀа цхьа хӀама дега чу диса волаш вола саг. Цо из дӀаоалача хана, لا إله إلا الله аьнна, цо из дош дӀаоалача хана. Из дӀааьнна волаш вола саг тӀехьа, иззал кӀезига мара цун иман хинна деце, лакха волча АллахӀа шийна доагӀаш дола Ӏазап цо лайначул тӀехьагӀа аравоаккхаргва из ший къахетамца. Ялсмале вохийтаргва из, жожагӀатера араваьккха. ثم يخرج من النار من قال لا إله إلا الله, цул тӀехьагӀа жожагӀатера аравоаккхаргва لا إله إلا الله дӀааьнна волаш вола саг. وكان في قلبه من الخير, дикагӀа цун дег чу хинна хинна, то есть иман да из дика цун дег чу хулаш дола. ما يزن ذرة или ذرة. Зарра яхар шин тайпара аьннад Ӏаламнаха. Цхьаболчар аьннад, малх хьахьежачул тӀехьагӀа кора хьачухьежача, пылинка гу-кх вайна бӀарга йодаш. Из миссел хотя бы иман долаш вола саг аьнна. Цхьаболчар аьннад, зӀамагӀа долаш дола зунгат да из аьнна. Из зарра яхар. Цудухьа оал-кх вай, мискъал заррат миссел иман дар цу сага аьле. Вот из мискъал зарра яхар, имеется в виду, пылинка аьннад цох. Цхьаболчар зӀамагӀа дола зунгат аьннад цох. Цудухьа иман вӀалла долаш хинна вале саг, цо لا إله إلا الله дӀаоалача хана, лакха волча АллахӀа ший къахетамца аравоаккхаргва из саг. ТӀаккха далил малагӀа да из иман, цу имано дерригача лоац аьнна? Вай хьалха хьоадаьр-кх, иман яхар, ислам яхар, ихьсан яхар дин чулоацаш да из аьнна деррига. Иштта цӀи яьккхачул тӀехьагӀа. Цун далил малагӀа да аьлча йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадисагахь: آمركم بالإيمان بالله وحده. Аз амар ду шуга, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, лакха волча АллахӀаца иман дилла аьнна. Из цаӀ веш, цунна Ӏибадат деш, وحده, цаӀ ве веза из. Иман цунца мара дац. قال: أتدرون ما الإيمان بالله وحده؟ ТӀаккха Даьла Элчано хаьттар йоах: хой шоана из Даьлаца иман диллар яхар фу яхар да из, лакха волча АллахӀ цаӀ веш? Хаьттар йоах цо ший асхьабашка. قالوا, цар аьлар йоах: الله ورسوله أعلم. Ховш вар Даьла, Даьла Элча ва. Иштта да из, вешта да из аьнна дац цар сразу. Ховш вар Даьла, Даьла Элча ва аьннад цар. قال, Даьла Элчано аьлар йоах: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Из да хьона Ӏа тешал дар, цхьаккха Даьла ца хилар шийна Ӏибадат де хьакъ долаш АллахӀ воацар. АллахӀа мара де йиш яц Ӏибадат. وأن محمدا, бокъонца Мухьаммад, رسول الله, Даьла Элча хилар, цо вайта волаш ва, вайна дин хьакхайкаде аьнна, дин кхоачашде аьнна. وإقام الصلاة, ламаз оттадар да хьона из иман яхар. وإيتاء الزكاة, закат дӀадалар да хьона. Пайда дац саго шахӀадат доаладаьд аьнна, иман хилац цун, дӀахо дар цо хьа ца дича. Цудухьа вай имангахь таӀриф йоалаеча хана قول وعمل аьннадар. Аьннадарий? قول — дӀаоалаш дола дош да, وعمل — хьаеш йола Ӏамал. ТӀаккха из قول القلب واللسان аьнна доаладаьдарий? Дего хьаоалаш дола хӀама да, то есть ният. Дагахь ма дой вай. Цу дего деш дола, меттаца дӀаоалаш дола хӀама да. Иштта дего еш йола Ӏамал я. Имано чулоацаш да из. وأن تؤدوا من المغنم الخمس. Иштта фос яьккхачул тӀехьагӀа бусалба наха тӀом баь, гӀазот даь, пхелагӀа долаш дола дакъа дӀадалар шоай яьккхача фосах. Дика да, таӀриф йоалаяьр вай имана, цо ялх рукн чулоац аьнна, имана арканех. Хьоаяьй-кх вай уж хьадисагахь, уж малагӀаш я аьнна. Из вайна долаш дола хьадис да тахан, из хьадис ца хозаш саг хургвац. Жабраил малейк денад Даьла Элча, Даьлера салот-салам хилда. أخبرني عن الإيمان, дувцал сона из иман яхар фу яхар да, аьлар цо. Даьла Элчанга аьнна хиннад цо. قال, Даьла Элчано белгалдир цунна йоах: أن تؤمن بالله, из да Ӏа лакха волча АллахӀаца иман дилар аьнна. То есть из сенна дайтад из малейк? Лакха волча АллахӀа вайна дин Ӏомаде аьнна. ХӀана аьлча цо дӀахаттараш дӀахеттарга хьежжа, Даьла Элчано хьааларга хьежжа, вай Ӏомадаьд из тахан. Хьалхара рукн я лакха волча АллахӀаца иман дилар. وملائكته. Цун малейкашца иман дилар. То есть уж малейкаш долаш хилар, лакха волча АллахӀа нурех уж хьакхелла хилар. БӀарга-цӀазам тохача юкъа АллахӀа Ӏаьса ца хулаш уж малейкаш, уж долаш хилар. Иман дилла хила деза вай. Вайга хьааьннача беса Къуръан чухьа, суннат чухьа. وكتبه, жайнаш доссадаь хилар. Товрат, Инжил, Забур, Къуръан. Уж жайнаш доссадаь хилар элчашка лакха хинна волча АллахӀа, къаьстта Къуръан. Иман дилла хила деза вай цу хӀаманца. Из кхоалагӀа йола рукн я аьлар вай. ЙоалагӀа йола рукн ورسله, элчаш байта хилар. Тахан вайна хьахьоахабаь бовзаш бараш, Къуръан чу хьоахабаь бовзаш бараш 25 ба. Царех Даьла элча ва, Даьлера салот-салам хилда. Эггара дикагӀа долаш дола халкъ. Уж элчашца иман дилла хилар, царга шарӀ десса хилар. Царех أولو العزم من الرسل яхаш ба. Пхиъ ба уж. Пайхамарашта юкъе, элчашта юкъе чӀоагӀа лаьрхӀа лакха хинна волча АллахӀа къоастабаь. واليوم الآخر, тӀеххьара ди дий, къематди. Из доагӀаргдолаш хилар тийша хилар сага дог. Уж имана рукнаш. وتؤمن بالقدر خيره وشره. Иштта лакха хинна волча АллахӀа дика, во дӀаяздаь хӀама дийгӀа хилар. Эрсий Ӏаьдала аьлча, предопределение. ХӀара саг хьа мел кхоллача хана, лаьттан букъ тӀа хьакхоллаш дола халкъ, саг, жин, адам, хьайбаш, вайна довзаш, вайна ца довзаш, лакха хинна волча АллахӀа предопределение хьакхелла да, дӀаяздаь царна доагӀаргдолаш дола рузкъа. Цар фу дергда, цар ха, ше мел долаш дола хӀама. Из хӀама дӀаяздаьд лакха хинна волча АллахӀа. Из дӀаяздаь хилар тешаш хила деза вай. Из ялхлагӀа йола рукн я. Уж арканаш ховш хила веза иман дилла волаш вола саг. Тешаш хила веза из бокъонца дега чура, шахӀадат доаладаьча хана. Из да из хайр, дика, иман, дега чу долаш дола. Теша-тешаш цо дӀаалар. Дика да, далил малагӀа да йоах Ӏаламнаха. ХӀанз деррига из иман арканаш чулаьца. Жумлатан вай хьаийцачул тӀехьагӀа. Лакха хинна волча АллахӀа йоах ший сийдолаш долча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. Дика дац шоана оаш шоай юхьмараш тӀаерзаяр. Малх боалехьа, малх бузехьа. Малх боалехьа, малх бузехьа. Ламаз деш, лакха хинна волча АллахӀа Ӏибадат деш. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. Амма бакъда дика малагӀа да аьлча, иман малагӀа да аьлча, дика долаш дола хӀама малагӀа да аьлча, лакха хинна волча АллахӀаца оаш иман диллар да шоана, йоах. То есть цо де яхар хьакхоачашдеш, цо де яхача тайпара Ӏибадат дар лакха хинна волча АллахӀа. واليوم الآخر, къематди доагӀаргдар шо тешаш хилар. والملائكة, малейкаш хилар лакха хинна волча АллахӀа хьакхелла. والكتاب, иштта жай доссадаь хилар, Къуръан. والنبيين, пайхамараш баккхийта хилар. ХӀара умматаш дий, вай хьалха даха умматаш, вай уммата вайтар Даьла элча ма вий. Цудухьа йоах, из деррига предопределение хьахайташ, ше мел долаш дола хӀама дӀаяздаь долга хьахайташ, хӀара сага, адаман, жинан, хӀатоани хьайба, са долаш йола хӀамашта, ше мел йолаш йола хӀамаш, са ца долаш йола хӀамаш юкъе йоагӀаш, ший-ший ха оттадаь, низам оттадаь я уж, ший-ший рузкъа денна. إنا كل شيء خلقناه بقدر. Оаха ше мел долаш дола хӀама ший-ший къадар долаш, ший-ший предопределение йолаш, боарам болаш кхеллад оаха, йоах лакха хинна волча АллахӀа. Иштта да. Цудухьа الإيمان بالله вай оале, нагахьа санна цун маӀан кхетадеш хилча, лакха хинна волча АллахӀаца иман диллар яхар вай кхетадеш хилча, цун маӀан, цун таӀриф ха деза вай. Из фу яхар да: هو التصديق الجازم من صميم القلب بوجود ذاته تعالى. Из бокъонца дег чура дӀачӀоагӀдаь, бакъдеш дегаца Ӏа хьалацар да дег чу лакха хинна волча АллахӀа зати, эрсий Ӏаьдала сущность, лакха хинна волча АллахӀа. ولله المثل الأعلى. Лакха хинна волча АллахӀа эггара доккха долаш дола масал да. Вай хьаькъалашца дусташ дац. Лакха хинна волча АллахӀ волаш хилар, цун сущность йолаш хилар хьачӀоагӀдаь хила деза вай из дег чу. الذي لم يسبق بضد ولا يعقب به. Цул хьалха хьалхадаьнна хӀама дац цхьаккха тайпа. То есть цул хьалха хӀама хила йиш яц. ولا يعقب به. Е лакха хинна волча АллахӀа тӀехьа хӀама хургдац. То есть хьалха йолаш вац лакха хинна волча АллахӀ, е чаккхе йолаш вац. Даим цӀена хургволаш ва лакха хинна волча АллахӀ. Вечность яхаш дола хӀама вай хьаькъалаша хьалоацаш дац тахан. ХӀана аьлча вай цӀа хьахиннад, хьахинначул тӀехьагӀа доккхалуш латт вай, цул тӀехьагӀа къа а дале, дӀакхалх вай. Лакха хинна волча АллахӀа язъяь йолаш йола ха укх дунен тӀа йиъ. Ха, рузкъа. Цудухьа вай хьаькъалаша хьалоацац из, амма бакъда лакха хинна волча АллахӀ даим цӀена хургволаш ва. هو الأول. Из хьалхара вар ва, йоах лакха хинна волча. فليس قبله شيء. Цул хьалха кхы хӀама хиннадац. Цхьаккха хӀама. والآخر. ТӀеххьара хургвар ва лакха хинна волча АллахӀ. فليس بعده شيء. Цул тӀехьа кхы хӀама хургдац. والظاهر. Лакхавар ва лакха хинна волча АллахӀ. Цул лакха хӀама дац. فليس فوقه شيء. Цул лакха хӀама дац кхы. Лакха волча АллахӀал лакхагӀа. والباطن, гаргавар ва лакха волча АллахӀ. فليس دونه شيء, из воацаш кхы хӀама дац цхьаккха. Лакха волча АллахӀ волаш ва. حي, дийна ва лакха волча АллахӀ. قيوم, наьха белхашка, наьха хьашташка отташ ва лакха волча АллахӀ. Доал деш цу наха. أحد, цаӀ ва из лакха волча АллахӀ. Шийна мара Ӏибадат де хьакъ долаш вац из. Кхы цунца новкъост вац, ширк де йиш яц цунца. Цхьаккха новкъост хинна вац цун, е мулк хьакхоллача хана, е сигаленаш, лаьттанаш хьакхоллача хана, адам кхоллача хана. АллахӀ ше ва хьакхеллар. صمد, цхьаккха тайпа хьашт долаш вац из махлукъатех. Цо хьакхелла йолча хӀамаш, адамаш, жинаш, АллахӀ хьашт вац царга. لم يلد, цо дезал Ӏобеча тайпара Ӏодаь дац вай, е цхьаккха хӀама даь дац цо Ӏа, хьакхеллац цо. ХӀана аьлча, إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Цунна хӀама лайначул тӀехьагӀа, хӀама хьакхел аьнна цунна лайначул тӀехьагӀа, цо хьахила аьле оал из, كن аьле. فيكون, из хӀама хьахул йоах. АллахӀа низ ба из. ولم يولد, е из Ӏоваь вац, нанас дезалхо Ӏовеча тайпара. ولم يكن له كفوا أحد. Е цундар миссел доазув долаш, из миссел волаш саг хургвац цунна тара волаш. Е саг, е адам, е жин, е цхьаккха хӀама. Лакха волча АллахӀ тара ве мегаргвац цхьаккха хӀамах. Цудухьа тавхьид кхаь даькъа декъала аьлар вай хьалха. توحيد الألوهية да, توحيد الربوبية да, توحيد الأسماء والصفات да. الحمد لله على كل حال. Дика да, хьоадир вай кхаь тайпара хул аьнна тавхьид. توحيد الألوهية, توحيد الربوبية, توحيد الأسماء والصفات. Дика да, توحيد الألوهية или إلهية яхар фу яхар да? Из هو إفراد الله تعالى بجميع أنواع العبادة الظاهرة والباطنة. Лакха волча АллахӀ цаӀ вар да из хьадеш дола Ӏибадатгахь, моллагӀа долаш дола, дакъа долаш дола Ӏибадат дий, моллагӀа ламаз, марха, закат, кхы долаш дола суннат йолаш дола Ӏамал, гуччахь долаш дола Ӏибадат, къайла долаш дола Ӏибадат, оалаш дола дош дале, хьаеш йола моллагӀа Ӏамал яле, цӀена Даьла духьа еш хила еза из. То есть лакха волча АллахӀа цхьаннена мара еш хила йиш яц. Иштта лакха волча АллахӀа йоацаш, кхычоа дӀатохара лоралуш хила веза из Ӏамал, ше хьаеш йолча Ӏамала. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах ший сийдолча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Лакха волча АллахӀа амар даьд йоах. Шун Дала амар даьд шуга йоах. ألا تعبدوا إلا إياه. Ӏибадат ма де цунна доацар. Лакха волча АллахӀа доацар Ӏибадат ма де аьнна. Цхьаькха аятагахь йоах: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. То есть приказательная форма глагола я ер. واعبدوا الله. АллахӀа Ӏибадат де. ولا تشركوا به. Цунца новкъост ма тоха Ӏибадат деча хана цхьаккха хӀаманца. Цудухьа цхьаькха аятагахь: إنني أنا الله. Бакъдолаш со АллахӀ ва йоах. لا إله إلا أنا. Цхьаккха тайпа Даьла вац шийна Ӏибадат де хьакъ долаш, со воацар йоах лакха волча АллахӀа. فاعبدني, сона де Ӏибадат. وأقم الصلاة لذكري. Ламаз оттаде йоах, со хьоахавеш, сона Ӏамал еш. Уж доацаш кхыдолаш дола аяташ. Укхаза хьакхаьчачул тӀехьагӀа чакхдоал шахӀадата гӀулакх. Цу шахӀадата чулаьца долаш дола хӀамаш я. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله аьлча. Амма бакъда из тавхьид, цу тавхьида духьал долаш дола хӀама малагӀа да, тавхьидул-улухӀия аьлча. Цунна духьал долаш дола хӀама хьоаду вай. Из ширк да, Даьла новкъост тохар. Из шин тайпара хул ширк. Ширкул-асгӀар хул, ширкул-акбар хул. ЗӀамагӀа долаш дола ширк я, доккха долаш дола ширк я. Доккха долаш дола ширк дин чура аравоаккхаш да саг, динах вохавеш из, цо Даьла новкъост техачул тӀехьагӀа. Амма бакъда зӀамагӀа долаш дола ширк цо дой, зӀамагӀа долаш дола новкъост тохар да из Даьлах. Дин чура аравоаккхац из саг, амма бакъда иман эшаду цу сага, иман кхоачаш хургдац цун, лохлу цун иман. Дика да, хьоадергда вай доккха долаш дола ширк яхар фу яхар да. Из лакха волча АллахӀа Ӏибадат деш хилча, цунах новкъост тохар да, из мо АллахӀа деча тайпара кхычоа ду Ӏа Ӏибадат. Цудухьа лакха, Ӏаламнаха йоах: هو اتخاذ العبد من دون الله ندا. То есть лакха волча АллахӀ воацаш кхыйолча хӀама хоржа Ӏа Ӏибадат деш. Из да ширк яхар. Доккха долаш ширк. يحبه كحب الله. АллахӀ везарах тарра из везаш. Или из езаш жӀаргдале бе дац из. ويخشاه كخشية الله. АллахӀах кхерарах тайпара цунах кхераш, цу хӀамах. Из да из доккха долаш дола ширк яхар. ويلتجئ إليه. Цунга товжаш. То есть цунга товжаш, ше цо защитить вергва аьнна хеташ. ويدعوه, цунга дуӀа деш, цунга кхайкаш, ше кӀалвисача. ويخافه, цунах кхераш. ويرجوه, цунга дог доахаш, цо цхьа гӀо дергда ма дий аьнна хеташ. АллахӀ воацаш кхыйолаш йола хӀама я ер. ويرغب إليه, из везаш. ويتوكل عليه, цунна тӀа болх тӀабехкаш. АллахӀа мара тӀабилаш мичай болх, цунна тӀабилла цо болх. أو يطيعه في معصية الله. Лакха волча АллахӀа Ӏаьса хулаш болча балха тӀехьа цунна мутӀахьа хулаш. Цо Ӏибадат деш лаьца йолаш йолча хӀамах. Из ширк да. أو يتبعه على غير مرضاة الله. Или же тӀехьа вазаш цу хӀамах. Лакха волча АллахӀ раьза воацаш долча хӀамах. Доккха долаш дола къинош хила йиш я, уж моллагӀа долаш хӀама хила йиш я-кх из. Саго сам хьаду ший Ӏибадат деш лаьца йолаш йола хӀама бахьанца. Лакха волча АллахӀа Ӏибадат деш хул цхьабараш, цу хӀамашта деш хул Ӏибадат. Цхьабараш АллахӀа ца деш, цу хӀамашта деш хул Ӏибадат. Разный ба уж, мушрикунаш. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах, цу наьха хьакъангахьа аят доссадаьд, царна хургйолаш йола наказани хьоайеш. Лакха волча АллахӀа йоах, царна бекхам бувцаш: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Лакха волча АллахӀа гешт дергдолаш вац, йоах, шийца новкъост теха волча сагах. Цхьаккха тайпа. Новкъост техав цо Ӏибадат деш, АллахӀа деча тайпара. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Цунгара дӀа мел иккха долаш дола къа дий, ширк доацаш кхы долаш дола къа, цунна гешт дергда лакха волча АллахӀа шийна лайначоа. ومن يشرك بالله, АллахӀаца ширк деш волаш вола саг, فقد افترى إثما عظيما. Цо даьр доккха къа да, йоах. Доккха къа да цо даьр на самом-то деле. ХӀана аьлча, цхьаькха аятагахь: إن الشرك لظلم عظيم, йоах лакха волча АллахӀа. Из ширк доккха зулам да шоана из. Доккха зулам да, цул доккха зулам хьадергдац-кх саго. Лакха волча АллахӀа ше хьакхелла волаш хье, шийна рузкъа денна долаш хье, шийга хьааьнна долаш хье, сона мара ма делахь Ӏибадат аьнна. Ваха-ваха цо кхычоа из Ӏибадат деш хилча. Из да доккха долаш дола ширк. ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. Иштта лакха волча АллахӀаца ширк деш вола саг, цунах новкъост тохаш вола саг, цо тувлаваларха а тувлавеннав из, йоах, гаьнаваларха а. Цудухьа Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد. Даьла лай бий, то есть вай, вайна тӀа хьакъ долаш да лакха волча АллахӀа хьакъ дӀадала дезаш. Из малагӀа да аьлча, أن يعبدوه, цунна Ӏибадат дар да. ولا يشركوا به شيئا. Цунах цхьаккха тайпа новкъост ца тохаре Ӏибадат деча хана. То есть цӀена Даьла духьа де деза Ӏамал. Лакха волча АллахӀа е еза из Ӏамал. وحق العباد على الله. ТӀаккха АллахӀа тӀехьа ший лаьшта дӀадала дезаш дола хьакъ малагӀа да аьлча, ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. Цхьаккха тайпа Ӏазап ца дар шийца къа даь воацаш, шийца ширк даь воацача сага. Из лакха волча АллахӀа ший лаьшта дӀадала дезаш дола хьакъ да. Нагахьа санна цо ширк ца дой, иншааллахӀ, Ӏазап дергдац цо. Ер имам Бухаречо, Муслимо дийца хьадис да. ТӀаккха ширк деш болаш бола нах шин тайпара хул уж. Дин чура арабоалаш нах бий уж, доккха долаш дола ширк да вай дувцар. Доккха долаш дола дин чура аравалар. Полностью ислам дӀадоаккхаш дола хӀама да-кх из. Царех ба المجاهر به яхаш бола нах. То есть гуччахьа шоай ширк хьахьокхаш бола нах ба уж. Гуччахьа лакха волча АллахӀа шоай новкъост техарга хьахьокхаш. Или лакха волча АллахӀа Ӏибадат ца деш, кхычоа Ӏибадат ду оаха яхаш, хьаяхаш бола нах ба-кх уж. Уж къаьгга мушрикунаш ба. Да, Къурайш тайпан хинна болаш ба кераста нах санна. ШоллагӀбараш ба المبطن به яхараш. المبطن له, то есть. Уж ба мунафикъунаш. Мунафикъунаш ба уж. Цар тийша болх бу цар. Хьагучадоаккхар ислам да цар, шуга хьахьокхар, бусалба нахага хьахьокхар, бусалба наха юкъе уж болча хана. Амма бакъда чудоагӀар куфр да цар. Букъанца дега чура тешаш бац уж лакха волча АллахӀа. Шоай аьттув баьлча зе дергдолаш ба уж бусалба наха. Уж нах къайла, шоай куфр дӀатоӀадаьд цар. Тахан шиӀиташ ба, из тукъе яхаш хӀама леладеш ба шиӀиташ. Цар гуччахь болча хана, нахаца болча хана, даже шоай бусалба беце, суннатах беце, суннат леладеш беце, суннат леладеш да тхо аьле, шоашта выгодно долча хана хьахьокх цар из. Эрсий ӀаьржагӀа аьлча, прагматизм оал цох. Шоашта выгодно долаш дола хӀама ду-кх цар. Цхьаволчо ший цӀий лорадеш хул, ший цӀийи, ший сийи лорадеш, ший рузкъи, бусалба нахах кхераш хилча. Цхьаволчо шийна выгода йолча хана ду из. ШиӀиташ ба вай бувцараш. Именно цар да из, нифакъал дий цар шоай леладеш дола. Тукъия аьнна цӀи а тилла, леладу цар из. Иштта хиннаб мунафикъ болаш бола нах а. Даьла Элча волча заман чухь, Даьлера салот-салам хилда, бусалба нахах кхераш хиннаб уж пайхамара асхьабех. Шоай корта яккхар. ХӀаьта шоаш боабир. ХӀана аьлча, цар рузкъи, цар цӀийи, цар сийи хьанал хулаш хиннад. Цар ширк даьчул тӀехьагӀа, уж гучабаьнначул тӀехьагӀа. Цудухьа царех фу йоах лакха волча АллахӀа: «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار». Уж мунафикъ болаш бола нах бий, эггара лохе долаш дола дарк дий, дарж. Эггара лоха йолаш йола моттиг я жожагӀате чу, цул лоха кхы моттиг хургьяц. Кераста наха кӀал хургба уж, яхар да из. Цар сел ӀотӀаухаш боагаш жожагӀате чу. Из моттиге хургба уж, йоах. «ولن تجد لهم نصيرا», царна гӀо дергдар коравоагӀаргвац хьона, йоах. Царна гӀо деш саг коравоагӀаргвац кхоана. ХӀана аьлча, цар баь тийшаболх бахьанца да из. Уж харц лелар бахьанца да из. «إلا الذين تابوا», хьажал, мел къахетам ба лакха волча АллахӀа. Юкъара боах тӀаккха, царех бале а, юкъара боах, нагахьа санна кхийтта-кхийтта. Юха иман дилла, бокъонца дикача юха тийша-тийша. Саг тийшаболх беш лийннав, мунафикъ хиннав, амма бакъда иман диллац цо юха. Кхеравеннав-кх из, иман чудахац цун дикача. «إلا الذين تابوا», тоба даь мел боацараш. Тхьовра бусалба наха юкъе лелаш ма варий ер, бусалба саг ва со яхаш. Чуделла куфр долаш, хьахьокхар ислам долаш. Бусалба нахага. Бусалба наха хӀама чу хов, хьабаргаш, захӀиран хьагуш Ӏаламаташ я, белгал хьагуш йолаш белгалонаш цун. Цунах бусалба саг ва аьле оал. ХӀана аьлча ламаз да цун, марха да цун, бусалба наха юкъе ва-кх из, царца Ӏамал еш. Тоба даь мел вацар. «وأصلحوا», цул тӀехьагӀа ший Ӏамал тоаяь. Ший баь болаш бола тийшаболх дӀабаьккха аьнна дена цига чу. Наха тийшаболх баь бий цо, тийшаболх дӀабаккха беза цо. «واعتصموا بالله», АллахӀаца хоттавенна, бувзам баь цунца, Ӏибадат хьадарца, лакха волча АллахӀа ихлас хиларца. «وأخلصوا دينهم لله», иштта лакха волча АллахӀа ший дин тоадаь, цӀендаь из, лакха волча АллахӀа юхь луш хилда ший дин, хьа мел еш йола Ӏамал. Тхьовра наьха духьа деш ма дарий цо из. Нахах шийна кӀалхарвалар духьа, бусалба нахах. Чудоалар куфр долаш. Амма бакъда хӀанз ше хьадеш дола Ӏибадат цӀена юхь луш да цо, тоба даьчул тӀехьагӀа. «فأولئك», уж нах, «مع المؤمنين», уж иман дилла болаш болча нахаца ба, йоах, цул тӀехьагӀа. ХӀана? Нифакъал чудоалаш лийннав саг. Нифакъ иӀтикъади да цига дувцаш дар. То есть дог тешара долаш дола нифакъал да из. Керастал да цун чудоалар. Из дӀадаьккха-даьккха тоба даьд цо. Дала дог хьадийллачарех хинна хургва-кх из. Иман диллачул тӀехьагӀа ший дин тоадаьд цо, иман диллад аз аьнна, дегачара дехке ваьннав со аьнна Ӏийна вац из. Ший Ӏамал тоаяьй цо. Наьха духьа еш хинна йола Ӏамал цӀена Даьла духьа яьй цо. Из да. ТӀаккха зӀамагӀа долаш дола ширк аргда вай хӀанз. Цун маӀан фу яхар да из? «هو يسير الرياء الداخل في تحسين العمل المراد به الله تعالى». Из дай долаш дола рияъ да-кх из, хьадоагӀа из рияъ сага. Моттийтар да-кх из, дег чу хьадоагӀа из. Ловш яр цӀена Даьла духьа я, цӀена Даьла духьа де аьнна лайнад цун Ӏамал. ЦӀена Даьла духьа хьаде аьнна Ӏибадат лайнад цун. Амма бакъда цхьа саг хьачуваьнна вале, цхьа сага хоза хетийта аьнна ду-кх цо из хӀама. Цига чу тайп-тайпара масалаш доаладе йиш я вай ламаз дергехь. ХӀана аьлча пайхамара масал доаладаьд цунна тӀехьа, хьоадергда вай из ламаз дар, хоза дар. Саг хьачуваьнначул тӀехьагӀа наха бӀаргагургдолаш. Или же сагӀа далар, суннат сагӀа. Наха бӀаргадайтар духьа, далар аьнна Ӏалийтар духьа. Или саг камаьрша ваьнна Ӏалийтар духьа. Дуккха да цига чу. Цудухьа Суратуль-Кахф Ӏочакхдоалаш йоах лакха волча АллахӀа: «فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا». «فمن كان يرجو لقاء ربه». Дийза волаш вола саг кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа ший Далла духьал кхета аьнна. ЦӀена волаш, Даьлах кхераш волаш, Дала шийна гешт дергда аьнна дог доахаш волаш, ший къахетамца. «فليعمل عملا صالحا», цо цӀена Ӏамал хьайолла, йоах. ЦӀена Ӏамал хьайолла цо, йоах. Сразу хьаховш да укханах ихлас долаш хила дезар из Ӏамал. Дала, Даьла Элчано яхача тайпара хила езар из Ӏамал. Укх аятагахь: «ولا يشرك بعبادة ربه أحدا». Ший Ӏибадат дергехьа новкъост ма тохалда цо. Лакха волча АллахӀа цӀена цунна юхь луш, цунна долда цо из Ӏибадат, йоах. Цхьаккха тайпа. Цудухьа пайхамара фу аьннад, صلى الله عليه وسلم: «أخوف ما أخاف عليكم». Эггара чӀоагӀа со шоана тӀехьа кхераш долаш дола хӀама малагӀа да аьлча, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, الشرك الأصغر. ЗӀамагӀа долаш дола ширк да аьнна. ДоккхагӀа долчох лорадала атта да вайна, иншааллахӀ. ХӀана аьлча вайна мога-могаш, ло а ловш, ха а ховш, лакха волча АллахӀа новкъост тохаргвац вай, Даьлах кхераш да вай. Из раьза вар духьа, цӀена цунна юхь ловш ду вай Ӏибадат. Из цаӀ веш, цунна мара дац вай Ӏибадат. Из могаргда вайна соцаде, иншааллахӀ, хайначул тӀехьагӀа, вай Даьлах кхераш дале. Амма бакъда зӀамагӀа долаш дола ширках лоравала хала да. Цхьаькха риваятага аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, зунгат дий, из хьачудоагӀаш санна доагӀа из рияъ хьачу, аьнна. Сага дега чу хьачудоагӀаш дола мотт тӀера дий, доагӀий ца ховш. Иззал опасно да, са доацача цунах лоравала хала да, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Пайхамарга хаьттар йоах, صلى الله عليه وسلم, фуд из, аьнна, из рияъ яхар фуд, аьнна. Хаьттача Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: الرياء, рияъ да из, аьнна, الشرك الأصغر. ЗӀамагӀа дола ширк малагӀа да аьнна шийга хаьттача, рияъ да из, аьннад цо. Цул тӀехьагӀа из рияъ яхар фуд аьнна хьабелгалдаьд Даьла Элчано. Даьлера салам-моаршал хилда. يقوم الرجل فيصلي فيزين صلاته. Саг дӀаотт йоах ламаз де аьле, къонах. Лакха волча АллахӀа юхь ловш дӀаотташ ма вий из, нийят деча хана. АллахӀа деш да цо из. ДӀаэттав-кх из ламаз де. Цул тӀехьагӀа ламаз хоза ду цу саго йоах, ше деш дола ламаз. Мишта ду цо, фу даьд аьнна деш да цо из ламаз? Обычно ше деш тайпара дац цо из, хоза даьд цо из ламаз. لما يرى من نظر رجل إليه. Хьачувена вола саг вий, из хезав цунна хьачувена. Цунна вовзаш вола саг хила тарлу из, е бӀарг со яьй цо цунга дӀахьажа. Вайзав цунна из саг. Цунна хоза хетийта аьнна. Или цунна, Даьла, чӀоагӀа Ӏамал еш солихь саг ва ер, дика саг ва ер. Хоза дергда-кх аз ламаз аьнна чудессад цун дега чу. Цул тӀехьагӀа хоза ду цо из ламаз. РукуӀагахьа а, сужудагахьа а, хушуӀ долаш санна, тӀамаънинат долаш. ТӀамаънина яхар тем болаш хилар да ламазгахь. Сиха ца деш. Обычно ше цхьаь волча хана деш тайпара дац цо ламаз. Хоза ду цо ламаз именно. Хоза ду яхар фу яхар да? Сабар долаш, тем болаш. ДӀа хьачувеначун, Даьллахьий, ма чӀоагӀа хушуӀ долаш, ма хоза ламаз да-кх цу саго дер аьнна хеталургдолаш. Иззал хоза деш. Иштта масал далдал Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда, рияъ яхачох. ТӀаккха рияъ тахан цу ламаза хана мича Ӏийнад, тахан наха хьа мел еш йола Ӏамалца ма дий рияъ. ЗӀамагӀа долаш дола ширк да из. Саго из даьчул тӀехьагӀа дин чура аравалац из, динах вохац из. Амма бакъда иман дохац цун, лохлу цун иман. Лоаца хул цун иман. Иштта зӀамагӀа долаш дола ширках лаьрхӀад Ӏаламнаха Даьла воацачох дув баар. والعياذ بالله. Даьла воацачох дув баар. Вай оал-кх тахан, са да вахача кашамара аьле. سبحان الله عما يشركون. Или же лакха волча АллахӀа ца буаш кхыйолаш йолча хӀамах буа дув. Допустим, КаӀбатах биаб, жахӀил нах болча хана. КаӀбатах дув буаш хиннаб, уж хьадоагӀаш хиннад цар из. Даьла цӀа ма дий КаӀбат. Бусалба наха Ӏодеха, бусалба наьха центр я из. Цунах дув буаш хиннаб нах. Лакха волча АллахӀ мо лоархӀаш андадаш хиннай цар. АллахӀа ца буаш, жӀаргех дув буаш, допустим. Из чӀоагӀа харца да. ЗӀамагӀа долаш дола ширк аьннад цох. Цудухьа Ӏочакхдоалаш цхьацца хьадис доаладергда вай. Даьла Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал хилда: لا تحلفوا إلا بالله. Оаш дув ма буалба АллахӀа боацар. АллахӀа мара ма баалаш дув. ТӀаккха Ӏаламнаха сийгӀат хьоаяьй цун. Къуръан чу, суннат чу хьайоагӀаш я. СийгӀат яхар форма, мишта хила беза из АллахӀа дув баар. والله، بالله، تالله. Уж кхаь тайпара дув. Цудухьа цхьаькха хьадисагахьа: من حلف بغير الله, АллахӀа боацачох дув биа волаш вола саг, то есть АллахӀа боацача кхычох биаб цо дув, فقد كفر أو أشرك. Е керастал даьд цо, е ширк даьд цо, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Дала лорадолда вай. الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.